Hola, estoy solo. Bueno, no, porque voy a ir ahorita con Van y con Carlos. Y ellos están de exploración, así que nosotros también iremos de exploración. Espérense. Carlos, es un regalo, lo tienes que aceptar. Es de mala educación rechazar un regalo. Y ella te amenazó con tirar tu regalo, mas no lo tiró. Ah, por cierto, antes de ir con Carlos y Van necesito mucha comida. El viaje es largo. Tírale si ya no son pareja, Carlos. Ya ves, son novios, ya ves, acaban de decir, perdí a mi novio por magia. Listo. Ya sepa, soy un niño emo que no puedo decir mis sentimientos. ¿Quién sepa, Carlos? Deja de decir lo mismo. Sabemos que son novios, acabas de decir eso. ¿Quién sepa? ¿Quién sepa? ¿Quién sepa? ¿Quién sepa cuándo vas a dejar de decir eso? Ah, por cierto, esta es mi super granja de dioses, aztecas, griegos, yoyos. Es God. O sea, es God, es God. Es full God. Próximamente va a haber papas gracias a Vane y a Carlo, el sol. ¡Ah! Ok. ¡Yay! Vane, consigue madera y guarda las cosas de Carlo en un cofre. ¿Cómo que dónde? ¿No dormiste en la cama? Es un... Pero Vane... Exactamente, Carlo. Se cayó la lava. Carlo, y creo que ya casi llegas a la casa. Vane, pon tus cosas en un... Oh, Vane, quédate ahí, Carlo y yo vamos a ir contigo. Carlos, el mapita nos va a guiar. No me deja que plante esto. Mm, yo sí. Ok, Carlos, sígueme. Pero hay que... Carlos, tenemos que dormir. Carlos, tenemos que dormir. Ca- ¿Por qué? Ahorita conseguimos otro. Carlos, bajemos. ¡Piririrí! Mira, Carlos, ¿qué te parece el cuarto de Vane,
¿No quieres dormir en una cama rosa? ¿Le está robando cosas a Vane? Duérmete. ¿Feliz? ¿Feliz? Tengo miedo durmiendo solo. Vane, por favor, duérmete. Aléjate de la cama y duérmete. Pues espántalos, dile. Vane, duérmete, por favor. Ok, Carlos, no te quedas de otra que ir con Vane. Duérmete, duérmete, duérmete! Ya se durmió Vane, ya se durmió Vane. Vamos, Carlos, agarra el tridente que está en el cofre de Vane y vámonos. El tridente quita 9. Vámonos, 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 Carlos, vámonos, vámonos. Carlos, sígueme, Carlos, sígueme, Carlos, sígueme, sígueme. Y yo tengo el maldito mapita y me dice dónde está Vane. Te va a matar ella primero. Sí. Carlos, si ponen en el chat, Gato murió. Oliver Feria mató a Gato. Es que mató a tu gato. Carlos, tenemos que escalar los árboles. Parkourista. Ah, por cierto, voy a poner una cámara rápida en lo que llegamos con Vane. ¡Vane! Bueno, después del timelapse logré llegar con Vane. Carlos está muy perdido. ¡Au! Ah, tienes... Ay. Tiene hierro. Tiene hierro. Ok, tenemos que esperar a... Oye, el gato de Carlos desapareció. Ah, no, estoy aquí. Oye, ¿y si lo encierro y algo que desaparezca?
¿Sí? Hay que dejarlo aquí. Ya quiere que... No lo voy a matar porque Van ahora tiene completa autoridad sobre mí. Me va a matar. Tiene armadura y tiene espada de hierro. No, Carlos, nunca se ha podido. Vane, ¿quieres? ¿Quieres? Sí, ten. ¿Quieres? ¿Quieres de esta? Ay, ahora tengo que salvar al principito. Espérate, Carlos, ven. Ven a la 136, 65 menos 1029. Ok, como pueden ver, Carlos bien bot. Mira, soy buena gente y les vuelvo a plantar su árbol. Vale, pégale al golem. Sí, no te dan el agua. No, Carlos, ¿cómo no te dieron el agua? Oye, espérate, tengo una idea, Carlos, quédate quieto. ¿Y si meto el gato de Carlos en agua para que se levante y se teletransporte con él? Empújalo. Empújalo. No. Entonces se perdió en el universo. Vane tiene. Cofre. Bueno, pensé que eso funcionaría. Vane, vamos a... Es el cofre que... ¡Estás agarrando de... ¡Estás viendo mis cofres, niño! Carlos, solo tiene un cofre. Carlos, solo tiene un cofre. ¿Cómo no lo puedes...? En el sótano, donde estaba... Donde están las cosas. Vane, mira. ¡Qué buena generación! Ya ves, estás bien ciego, men. Bueno, Vane, tenemos que regresar. Sígueme. Oye, si levantaste a tu gato, nos está siguiendo tu gato, ¿verdad? No como el de Carlos. Me da gracia que... me acuerdo que He-Man una vez me dijo que cuando se morían los perros volvían a aparecer donde se moría. Donde se moría. Nada más lo digo para que una excusa para ponerse en creativo, sacar huevos de perro y poner a su perro otra vez. No, vamos a minar. Bueno, ¿qué? Vamos a minar. Ahora... me encanta subirme el brillo al máximo. Ahora puedo ver mejor en la oscuridad.
¡Ay, no! ¡Ay! ¡Ah! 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 ¡Un niño! ¡Un niño! ¡Vale, mata al niño! ¡Vale, pégale al niño! Bueno, hazle bullying al niño. Jaja, tengo el cadáver del niño. ¡No, yo te salvaré, Vane! ¡Ura, ura, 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 ura! ¡Silver Chariotsu! No, no te pegué. Ujú. Eso no es muy family friendly de tu parte. Si explota un creeper en tu casa, te corre la serie. Espérate, me estoy encerrando para que no me den. Ahí voy, espérate. Espérate. No, no puedes dormir. Hay monstruos cerca, Van. Estás demasiado cerca de mí. Listo, ya me puedo dormir. Aunque creo que si me levanto me voy a asfixiar. Ah, no. Vale, mataste a tu gato. Eres un inútil. No, quité. ¡Ah! Vale, ayúdame, me siguen disparando. Bueno, me siguen disparando los tipos estos. ¿Cómo que tu gato te da una cuerda? ¡Me está robando las cuerdas que tengo en mi cofre! Carlon, no te dieron una cuerda, simplemente te dieron un logro. No. Si veo que no tengo mis cuerdas, te voy a matar. Yo tenía 2 cuerdas. Si veo que tengo una cuerda. Como vea que nada más tengo una cuerda, me voy a enojar contigo. Te voy a encerrar una obsidiana y te voy a matar. Porque veces se me plazca. Vale, regresamos a la casa. ¿Por qué? ¿Y qué? No era mi gato. No tengo ningún animal. Nunca tendré uno. Lo voy a tener y lo voy a encerrar, ¿no? O simplemente tu consola es tan mala que no puede renderizar un juego de cubitos. Bueno, gente, que está en el video, como pueden ver, me haré un barco. Qué flojera irse nadando. Yo sí, Van ni siquiera se está regresando. Van, ¿por qué no te regresas? ¿Te vas a hacer un qué? Sí, te vas a morir. ¡Sandías!
No, no son calabazas. Soy un daltónico, soy muy daltónico. Si mueres eres malísimo. ¿Qué es esto que tengo aquí abajo? ¡Buah, chaval! ¡Buah! Es una mina subterránea gigante. ¿Es tu perro? Bueno, pero tu perro se había muerto, apareció el lobo. Ah, bueno. El perro Ravana renació. Le regresaron a su perro. Willy Rex le regresó a su perro. No soy envidiosa, simplemente me estoy riendo de cosas. Bro, tengo un IQ mayor al promedio. Se muere. ¿Cuánto quisiste un water drop de un bloque? Desde la montaña, desde un bloque. Hasta que se plop. Bueno, ya, estoy con Carlos. Carlos, ¿qué estás haciendo? Estoy en un barquito en el agua. Tú eres malísimo. Carlos, ahora tú también ves fantasmas. Ya ves, te dije que mi idea. Ya ves, te dije que la idea de ponerlo. Sí, lo pusimos en agua. Nada más mételo en el arroz para que se seque. Por un momento. Sinceramente estoy perdido, no sé dónde está la casa. Pero sé que mis instintos facheros. Ya ves, mira, mis instintos facheros me van a decir dónde está la casa. Ya la encontré. Carlos lo pudo encerrar en obsidiana, pero corre el riesgo de desaparecer. Ponle un collar rosa y ya. ¡Uy! ¿Dónde estás, Carlos? ¡El gatito de Carlos! Ya llega a la casa. ¿Qué pasó? Ah, apareció tu gato porque lo puse en agua. Enséñale a matar gatos. O sea, como que... Car Carla, tu gato... Ay, está el gato.
Y sabe sobre... Está subido, se quedó arriba. ¿El perro fantasma? ¿Eres el espíritu del perro que murió? ¿Que murió? ¿No que le ibas a matar? Abajo. Vamos a ver la masacre de Texas. Purri. Carlos, aquí está su perro, lo puedes matar en cualquier momento. Carlos, mira atrás tuyo, Carlos, mira atrás tuyo, Carlos, mira atrás tuyo. Ay, ay. Vamos, ven por Carlos, corre. Se va a ahogar, se va a ahogar, se va a ahogar. Wow. ¿Eh? Carlos, ven. ¿Dónde está Carlos? Está aquí abajo. Está aquí abajo, niña, está abajo de la casa. No sé dónde, pero está abajo. No sé dónde, pero está abajo. No sé dónde, pero sigue aquí. Amenaza a su gato y lo más seguro es que aparezca. ¿Ya ves? Este video es el video más random que he grabado, pero es gracioso. A mí me hace mucha gracia. ¿Dónde está Carlos? ¡Guau, guau, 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 guau! Soy una ajolote, Carlos. Soy una ajolote. La ajolote va por ti. La ajolote te persigue. La ajolote te pega. Vale, si te mueres, te muere tu perro. Oigan, hay que mimir, hay que mimir. Tiririrín, tin, tin, tin. Yo poseo demasiadas habilidades para nadar. Gracias a que soy un ajolote. Soy mitad ajolote. Right. Oye, no sé si se quieren quedar allá afuera y morir. O venirse adentro y dormir. ¿Pase? ¿Qué quieres hacer, Carlos? ¿Eh? Pégale y creo que sí. ¿Por qué tu gato?
Escapa, escapa, escapa. ¿Se va Vane? ¿Se escapa? Se va a morir. Vane, Vane, ¿por qué te mueres? Creo que tiene depresión. Oye, no quiero decir nada, pero ahí les van a aparecer los monstruos de la cadena. Águense. Ahógate. ¡Rompe! ¿Qué quieren hacer ahí? Ahógate. Ahógate. Quita la madera, si no se van a ahogar. Voy por más agua. Pues ve tu casa. Vale, ¿por qué no quieres dormir con nosotros? Ahógate. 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 Maldito Carlos. Maldito Carlos, maldito Rinco. ¿Por qué se van a dormir ustedes dos? Bueno, ahora quieren que yo me quede con su casa. Ok, está bien, acepto todas las propiedades que me quieren dejar. Acepto sus terrenos. Duérmanse, niños. Parecen niños pequeños. Deberías haber dejado de grabarlos. Bueno, hasta aquí queda el video. Haremos unas cositas afuera de cámara, pero nada más. Chao.